rapor la ou'n prezante, ki bann findings, si ou kapab koz lo la? E i osi annan sa petisyon devan Lakour Konstitisyonnel la, ki dir pour dir tou sa bann komisyon, sa senk dernyen komisyon, i ilegal, ki ou pwennvi lo la? Annou al enn par enn. Ou premye kestyon ti lo ki nou'n vwar dan nou rapor. Nou'n soumet nou rapor bomaten avek Prezidan Larepiblik. Nou rapor i apepre 400 paz, i long, i annan bokou dokiman deryer osi ki nou'n fer referans avek. Anba prosedir, nou'n bezwen anvoy notifikasyon bomaten trwa endividi avek de lorganizasyon ki nou'n trouv bann keksoz advers kont zot. Ler ou fer sa dan en komisyon, i normal ki ou pa pe fer getapan lo personn, ou pe donn zot notifikasyon ki ou'n war keksoz negatif lo zot, e nou donn zot 10 zour pour zot prepar zot, pour zot anvoy nou repons si zot anvi. E si zot repons i annan keksoz valab ladan, nou pou met en addendum avek nou rapor pour piblik gannyen. Nou pe espere ki nou pou kapab fer tou piblik ganny kopi sa rapor. Nou donn zot 10 zour, alor, le 26, par lafen di mwan, zot ava ganny rapor, tou dimoun i kapab war. Me selman, an gro, nou le remersye pep Seselwa, mon krwar i atraver pep Seselwa ki'n fer bann manifestasyon, ki'n demann fer sa envestigasyon ladan, ki'n koz sa komisyon evantyelman pour ganny etabli. E mon krwar ki ti byen zot in fer sa, akoz sa ki nou'n trouve, i vreman montre ki ti dwatet annan sa lenvestigasyon lo ki'n arive avek nou zil Assomption. Nou'n trouv, parey mon'n fek dir, de trwa endividi koupab personnelman. Ler mon dir koupab, i napa responsabilite kriminel. Lenvestigasyon ki nou fer i lo balans probabilite, ok? I pa lo probabilite san dout ki zot servi dan lakour kriminel. Nou louvraz in fini. Nou'n dir ladan ki nou'n vwar, prezan nou'n anvoy de trwa rekomandasyon avek bann dimoun konsernen, parey Attorney General, parey Komisyoner Antikoripsyon, parey Financial Investigative Unit, FIU, pour zot kontinyen serten envestigasyon lo serten endividi e serten lorganizasyon. Pour lanvironnman, i enportan mon dir, pour lanvironnman, sa sapit i 100 paz. Zis lanvironnman, sa sapit i 100 paz. E i keksoz ki pour mwan i pli ekeran ki'n arive Assomption, ok? E in arive akoz lenterferans egzekitif a sak nivo, ok? Ler en zofisye piblik i annan li konman en fonksyoner pour desarz son responsabilite anba lalwa, personn pa kapab dir li kas lalwa. Ok? Fodre dimoun i aprann sa. Fodre dimoun i konmans konpran ki ler ou'n ganny en responsabilite anba lalwa, ou dwatet desarz sa responsabilite parey lalwa i dir ou. I pa fer nanryen si en lerwa par la, oubyen msye laba, oubyen prens par la, i vin dir ou fer keksoz tel mannyer, ou pa kapab kas lalwa. Ok? Kekfwa ou a ganny pouse. Mwan osi mon ti'n deza dan en tribinal pour vin gete sa ki mon pe fer, si byen, si mal. Si ou servi lalwa, ok? Si ou dir zot, mon pa kapab fer, msye, ou pe dir mwan fer sa, mon pa kapab, akoz lalwa pa permet mwan. Napa nanryen pour zot per. E se sa konfyans mon pe esey remet, mon pe rekomande, ok, ki dimoun, ki piblik i konpran. Pa per fer zot louvraz, fer ou louvraz byen, napa nanryen. E nou rekomande dan sa rapor, nou rekomann sa bann dimoun ki'n debout, ki'n refize kas lalwa, ok? Sa bann dimoun dwatet ganny rekonnet, ok, pour bann ero ki'n debout. Sinon ti'n kapab pir sa ki'n arive Assomption. Nou pa'n war ki sa soubay i ilegal. Nou'n war selman ki'n met serten kontrent. Ok? Nou'n war ki zot pa'n fer vre evalyasyon sa bay. Ok? Nou'n vwar ki bann kontrol lanvironnman in ganny kase. Nou'n vwar ki sa devloper in pey serten ensantiv serten dimoun. Ok? I annan serten keksoz ki nou'n war. Tousala i dan nou rapor. Sirtou lo sa konplent devan Lakour Konstitisyonnel, Lakour Konstitisyonnel. I a pran son prose, i a pran son prose. Selman mwan en pti pe efare pour mwan war ki zot pe dir ki bann lalwa Sesel i vye. I annan lalwa pli vye, i annan kod penal, i annan prosedir sivil depi 1921, toulezour nou pe servi. En keksoz ou bezwen konpran. Lalwa Sesel i baze lo lalwa kolonyal, lalwa Angle oubyen lalwa Franse. Pa sa ki fer li mal oubyen kont Konstitisyon, OK? Lakour a deside si i annan serten provizyon ladan, dan sa okenn lalwa ki kont Konstitisyon. E lalwa antye i pa kapab kont Konstitisyon zis par lefe ki i vye, OK? Byento zot ava dir nou tou nou vye, pran nou semen ale, OK? Mon pa war sa i valab, OK? So, mon le ki sa petisyon, mon kontan ler dimoun i anmenn petisyon konstitisyonnel ankour. Mon krwar Seselwa fodre anmenn petisyon ankour pour gete, teste lalwa, teste provizyon. All right? Mon pa pou lo sa Lakour ler i vini mwan. Sanmenm sa mon kapab koz libreman lo la. All right? Mon pa pou lo sa Lakour ler i vini. Lakour Konstitisyonnel i ava ekout son petisyon, i ava dir li si i valab, si i pa valab, si bout ladan i valab, si i pa valab. Soumi, ou'n fer sorti lenterferans egzekitiv avek osi en pe domaz lanvironnman. Me the top of the list, lekel konklizyon pli enportan ki ou'n trouve atraver sa lenvestigasyon? Kekfwa dimoun i bliye, mon ti enn bann dimoun ki ti drafte Konstitisyon. OK, mon ti enn sa bann dimoun ki ti drafte Konstitisyon. E i mank en konesans ki mannyer pouvwar egzekitif i ganny egzerse. OK? I annan en cabinet ki pran responsabilite, ki etabli polisi sa gouvernman ki an plas. All right? Si sef legzekitif, ki en Prezidan Larepiblik, i koz ek son cabinet, zot etabli, zot fer en rezolisyon, zot fer en policy decision, zot agree avek. Apre, Lasanble i pas lalwa. OK? Sa i koumsa prosedir ki dwatet deroule. Ou pa kapab al en kwen gran, dir, kanmenm nou'n fer sa desizyon, mon pe al telefonn ou, mon pe al dir ou fer li en lot mannyer. Vreman, sa ki mon annan difikilte avek. All right? Pa akoz ou sef legzekitif ki dapre ou, ou par lao lalwa. I problematik sa. OK? Nou'n lite pour fer sa Konstitisyon 93, presizeman akoz nou ti krwar egzekitif ti annan tro pouvwar. All right? 32 an pli tar, nou pa kapab fer menm soz. Nou bezwen aprann. All right? Kekfwa zot a pran mwan pour ridikil, me nou konman ziz, OK, nou ganny antrennman. Kekfwa in ler pour konmans fer antrennman bann dimoun dan legzekitif osi. Fer en pti training, aprann ki Konstitisyon i dir ou, ki ou pouvwar, ki limit ou pouvwar. OK? Pa kapab telefonn en dimoun kot Planning, dir li fer tel keksoz tel mannyer, akoz mwan mon anvi tel keksoz tel fason. OK? I pa byen. I pa byen. I ler pour nou arete sa. Eski pandan sa peryod ki ou ti pe fer ou travay, Ziz Soumi, eski in annan lenterferans, e si in annan, dan ki direksyon in sorti? I annan enn nou temwen in ganny viktimize, e mon ti bezwen fer en let ofisyel sorti, dir ek sa lorganizasyon ki ti'n viktimiz li, aranz zot lekor, sinon nou pou pran aksyon kont zot. E in arete, OK? Sa mon kapab dir. Mon pa kapab devwale lekel sa lorganizasyon. Sa dimoun li menm, si i le vin devan, i ava dir zot ki mannyer in ganny viktimize. Me selman, mon'n rekonnet ki ti annan serten endividi ti vreman per pour vin koz ek nou, pangar zot perdi zot job, bann fonksyonner piblik, e nou'n pran zot levidans an kasyet, in camera, parey nou dir an Angle. E zot ti'n donn nou en bon pe lenformasyon. Plis lenformasyon ki nou'n gannyen, se sa bann dimoun. I annan serten dimoun, serten lorganizasyon, mon'n bezwen menas zot ki mon pe vin ek lapolis pour vin rod keksoz kot zot. Apre zot in donn nou. E sa ki zot in donn nou, in montre nou pour dir vre ti annan lenterferans par devloper, par lezot dimoun. OK? E sa ki nou komisyon in etabli, nou sey ganny laverite ki'n arive ladan. Apre sa lenvestigasyon, kwa ki ou ekspekte ki gouvernman i fer, baze lo sa ki ou'n war, e kwa ki pou dezapwent ou si gouvernman pa fer? Pou dezapwent mwan si bann rekomandasyon ki nou'n fer tou pa ganny adopte, e sa rapor i zis al ranmas lapousyer lo en shelf par la. OK? E sa mon pe fer rapel avek pep Seselwa. Pep Seselwa ki'n demann sa lenvestigasyon. OK? Pep Seselwa ki'n demann anvoy en lalimyer lo la pour nou gete vreman ki'n arive. Si pep Seselwa pa war nanryen ki pe arive, debout ankor demande. Ou konpran mwan? Nou annan pouvwar nou tou. Pa krwar pour dir nou napa pouvwar. Tou dimoun i annan pouvwar. Tou dimoun i dir akoz Lakour pa fer tel keksoz, akoz Legzekitif pa fer tel keksoz, akoz zot pa fer keksoz. OK? Zot osi zot kapab anmenn case. Selman mon krwar, nou'n fer li ase kler ki nou bann rekomandasyon i ete lo sa set diferan keksoz ki nou'n get ladan. Ki aksyon ki dwatet fer? Ki remed lezislatif i kapab annan? OK? Ki mannyer pouvwar i dwatet ganny egzerse? I ase kler. E ki dimoun ki dwatet ganny investigate, kekfwa pourswiv. Tou sa la nou'n fer. Baze lo sa ki ou'n dekouver, Ziz Toumi, ki leson ki pep Seselwa i devret retire dan sa zafer Assomption? Ou konnen, zot ti dir Assomption napa nanryen laba, en dezer, mo Angle zot ti servi en wasteland, OK? Mon'n al vizite Assomption. Assomption pa parey ek Mahé, i en lil koralyenn, OK? I pa parey Mahé, nou ti krwar kekfwa i pa vo nanryen. Sa ki nou'n bliye i son proksimite avek Aldabra, OK? Nou, ler nou ti pas par lo Aldabra, sa bann dimoun ki avek mwan, i dir mwan demann pilot fer li pas ase ba. Mon pa kasyet ek zot, mon ti vreman emosyonnel. Akoz premye fwa dan mon lavi ki mon'n war Aldabra, ki mon'n konpran, OK? In pran nou en ta letan pour nou sirvol Aldabra, ki mon'n konpran lenportans Aldabra. I zwayo, i zwayo Sesel, OK? In ganny rekonnet par lemonn antye, par UNESCO, in fer li en sit, OK, enternasyonal. Ki mannyer nou pou respekte sa? Ki mannyer nou pou protez sa pour nou zanfan? Mwan, mon'n war li. Mon annan kat piti, zanmen zot pou war Aldabra, kekfwa. E sertennman, zot pa pou war Aldabra mannyer i ete la, si nou les devlopman ki pa'n ganny vreman kontrole arive dan bann zil eksteryer Sesel, OK? Parey avek Assomption. Sa ki'n tous mwan en kantite ler mon'n fer sa lenvestigasyon. Labote nou zil in sirprann ou, in tous ou atraver lenvestigasyon. Kwa lezot keksoz ankor ki'n sirprann ou letan ou ti pe fer sa lenvestigasyon? Nivo ki nou'n arive, medyokrite ki nou'n arive, mon'n reste stipefye, medyokrite egzekitif. Kwa ki tant nou pour fer keksoz? Kwa ki fer nou annan defayans? OK? Akoz nou napa plis lafyerte dan nou menm premyerman, apre dan nou nasyon, dan nou fonksyon, dan nou dyob ki nou fer. Ler nou leve pour al travay, eski nou leve pour al travay pour fer sa ki en lot dimoun i dir nou, oubyen nou leve pour al travay pour fer sa ki nou latet pe fer? OK? Ki pe arive ek pep Seselwa? Sekouy zot en pe. OK? Pa akoz ou travay dan gouvernman, ki ou pe tir en saler tou le mwan, ki dapre ou vin zis 8 er, ou al 4 er, e ou fer, mon pa konnen mwan. Ou pa pe fer ou fonksyon. En? Si ou vin ankour, ou vin dir mwan, ler mon pe fer lenvestigasyon, ou konnen lekel ou fonksyon, selman ou konnen tel msye in telefonn mwan, alor mon bezwen fer sa ki in dir mwan fer. Ou pa pe konpran ou louvraz. Plito ou al rod en lot louvraz deor, pa vin travay dan gouvernman. Ou ganny mwan? Mon pa konpran sa, mon vreman pa konpran. Ou pa paralize. Napa egzekitif ki kapab paraliz en dimoun pour dir li fer keksoz tel mannyer, ler ou konnen i mal. OK? Nou apel sa Nuremberg Defense. En? Ler bann Alman ti dir al touy bann Zwif. En? Sa bann dimoun in ganny pourswiv apre. Kan zot in debout, zot in dir nou defans, ou konnen nou ti per, nou osi nou a ganny touye. Pa en defans. Pa en defans. Sekouy zot en pe. Ler msye i telefonn ou, i dir ou fer tel ke, mwan konman sef ziz, dimoun in telefonn mwan. OK? In dir mwan, a, ou konnen, sa msye, se pa isi laba, ou pa kapab fer sa zizman dan tel. Mon dir, napa problenm. Zis met li an ekri. OK? Mon le dimoun fer parey. En prezidan i telefonn ou, en minis i telefonn ou, dir, napa problenm minis, mon a fer, zis met li an ekri. Sa minis pou met li an ekri dapre ou? Oubyen sa msye pou met li an ekri? Non, i pa pou met li an ekri, akoz i konnen i mal. Si i pa kapab met li an ekri, i mal. La ki ou'n fini konplet sa travay, Ziz Toumi, e right on time tou, 6 mwan pour 6 mwan. Eski ou santi ou onore pour ganny swazir pour vin chairman sa komisyon, oubyen eski ou war li ti en fardo lo ou? Non, ti en gran privilez pour mwan ki Prezidan in met son konfyans dan mwan pour fer sa envestigasyon. E mon'n ganny onore par sa dyob. E i probableman dernyen dyob ki mon fer konman en ziz, akoz mon pe pran mon retret. Mon'n ganny mon Social Security sa mwan. Mon'n ganny menm mon pti kart SPTC. So, kekfwa mon a pas dan Tata, me selman mon pou la, mon pou travay lot fason pour mon pei. Petet en kestyon ki en pti pe sansib, me selman mon bezwen demann ou toudmenm. Dan tou sa ki ou'n war, eski ou war kek enstans kot serten dimoun i devret fer fas avek lazistis? Wi, wi, definitivman. Sanmenm sa mon'n dir ou, sa bann dimoun, mon'n anvoy zot notifikasyon, mon'n donn zot 10 zour, pour mwan pa, parey nou dir, pa anbous personn. Sanmenm sa mon'n anvoy sa pour zot. Pour dir zot i kapab annan aksyon ganny pran kont zot. Yeah. Pour tou bann lorganizasyon ki'n sey protez nou lanvironnman, OK? Seychelles Island Foundation, Island Conservation Society, Minister Lanvironnman, i annan bann dimoun laba ki'n vreman travay for. Apre i annan bann dimoun, Friends of Aldabra, I mention SIF, Friends of Aldabra, IOTA, i annan serten endividi ki'n vreman bann syantifik ki'n vin zot menm zot kot nou. OK, zot in, lo zot prop gre, san ganny peye, zot in al laba Aldabra, zot in fer en rapor enkrwayab pour nou, pour eksplik nou, pour nou konpran. Sa bann dimoun, mon fyer de zot. Lot dimoun ki'n vini, ki'n pas letan Aldabra, in vin eksplik nou ki mannyer i marse, ki mannyer Assomption i marse. Zot osi, zot ganny targete dimoun, in ridikiliz zot lo medya sosyal, OK? Zot pa'n les sa depann zot vin devan, vin koze, OK? Nou remersye zot dan nou rapor, e nou le remersye zot la devan tou dimoun pour dir zot mersi pour zot kouraz, pour sa ki zot in fer.